Kisa kolkam de, abo khilai tongo. O dukhu nangkha, ang office o tongphuru no khwnakha je ani khoroksa zonal ni staff account section o khai Anjali Debbarma ni nok khamkha hinwi. Hwnkhe ang nok khammani yagulo no chini tei khoroknwi staff ang bai phaikha, chwng bini khammani nokno nainani hinwi. Hwnkhe oro phai nukphaikha bini nok jotono pai thangkha. Kwbangma bini property tongmani, aboni bisingo rangchak 10 bhori ni bo kwbang hai hinwi khwnao ang. Tei rang puisa rok bo onek cash rok tongo bini, tei kwbangma damni manwi rok bo bini oro khambai khe tini thapla chakha. Hwnkhe mo belai pathetic gothona. Hor nangmani yagulo chwng sai mankha gana kaisa mwtai ri tongmani Monsa puja, aroni borok songlaimani jaga no hoite no oro phaikha. Tei khe oro chini Tiprasani khorok bwrwi ni nok khamkha, jotono ses wngkha, tei khoroksa wansani nok khamkha. Tei omo je khamkha, mo borok hus kwrwi wngwi engo mamui rok songlaimani bagwi no tini o nok khamkha nai ang kok phailaio. Tei kai mo belai kheno dukhojonok gothona. Tei kai mono kaisa todonto wngnani dorkar, mo kaham khalai, ebong government ni torof theke immediately initiative nawi mono kaisa verification bo khainani dorkar. Khaima akomani pore bono je khoi khoti puron or je khoi khoti wngkha, aswk kwbangma je property oro khamkha, kha yokkha, eka moni kaisa bono compensation rinani nango government ni torof theke. Eka ang uansugo borokno compensation wngkha mankha. Chwng chini zonal ni torof theke tamo khlai man ang uansugan, ani wngkha bai ang salainai, jate ani staff khoroksa bipodo klai tongkha, jotono khamwi bo tini oro kunu kwrwi sago simi rin narwgwi mankha. Borok khoroknwi no, borok bihik bwsai no sorkari government ni chakri khai tongmani bagwi nogo kwrwi o jorao khamani mo belai kheno. Ar mo belai khe kesep jaga, oro fire service bo doi phai manliya na, aboni bagwi no khamkha, kunu phano narwk manliya. Ekai mo ang government ni thani janoknai, oro jahate kai o protekta jehetu omo tabuk smart city, je kunu jaga bisingo habwi jate lama rogo habwi thangwi fire service rok habna moton lama bo khainani dorkar. Ekai ang mo tini phai naiphaimani bagwi naiwi belai kheno kha dukho nangkha, belai khe kha khamkha, mo belai khe pathetic. Ang Anjali no sanani naio, ani staff no, ani bahano, bono ang sanani naio, je kha ta baidi, chwng o ni hoite no, thapla ni hoite no taisa bwchawi ma phailainai, o thapla ni hoite no chwng taisa bwtwi khai o swngcharo tai kisa naithogwi mannai, chwng abo ma chaitoklainai. Hingkai tamo sana khwnamani mote khe to prai oro borokni je bini no ontoto 30 lakhs rok moton thangkha na, he, hingkha kai tai oinano borok rokni bai ako bai tere oro 60 70 lakhs ni manwi khamkha na, ahai ma tongo. Hingkhe abono tabuk inquiry khailaiwi government ni torof theke tabuk oro jodi datri no borokno khe chuba phaikha khe kaham wngnai. Hingkha kai oro government ni kunu wngkha prosason ni kebo da phaikha abo tang saimanya. Pha phaikha tabuk se porjonto ba DC rok ba SDM rok pha phaikha abo tang saimanya ba municipality ni hoite borok kebo da phaikha abo tang saimanya. Tobe borok phai naiphaiwi mono dati no immediately bono compensation rina nungthun, mono ani demand khaimani.